LR do the life, una squadra comunque abbordabile Oh no, Covington Ben Simmons, De Roe e la Madonna, non avete visto la panca E niente, ho voluto fare il gaggio, adesso sto contro una squadra della Madonna e c'è una squadra di merda E c'ho D'Antoni adesso, io si Goto Vediamo se sta a giocare Si sta a giocare Lui sta proprio in angolo proprio Dai No Bravo Russell Forza Dai Corri Adesso c'è lo squadrone Oh shit No, il movimento, 17 è marcato Ma vaffanculo sta da mai Ma che stoppata che ha preso Bravo Attento ci scarsa Se vabbè, buonasera Dai Eh beh, non me la merita, sto schiacciata secondo me Come più 5 Non se non merita per niente sto più 5 Sto da Sto blu Sto bravo ragazzo Dai, Ginobili Ah si, ma stai Ma stai a me nel semo in difesa però Dio buono Scherzo Ma ci metto a Debaio Dai, Warty Ma fammela La nasciata è no Se ciao Ma c'è un altro Mamma mia Che schifo Che scarso Per quello Dico, è scarso, è scarso Una grande identità Forza, forza McDaniels Facciamo girare un po' la panca Lì c'ero però, eh Sì, Butler Let's go Vai, Ginobili Sì, Ginobili Let's go Il pari Chiodiamo sul pari Dai, però Ti è passato vicino Non è fatto nulla Mannaggia, Warty Oh, porco Demonio Oh, shit Si Buonasera Vabbè certo, è 5% E' bello sto verde, mi è piaciuto Bella Toffball, mi piace Dai a Debaio Brava Debaio Entra Lillard E lui continua a fare questo penetra e scarica Che tiro di merda Oh mio dio No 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 Questo matchup non va bene Nope Nope Ma no da adesso Sì Lillard Dai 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 3 punti Just at the same time Oh shit Mannaggia Non ho stirato E' scarso E' certo Ma più 7 c'è veramente Veramente vergognosa sta partita Ma non l'ho data lì L'ho data molto prima Poi tra l'altro Non si può giocare con questi giocatori contro i suoi Più Questa è una rimonta Raga Ha ristopato Ma perché mi tagliano continuamente E niente E' sempre sua E vabbè Oh shit A me mi triggera Warty A me mi triggera proprio Warty Mi fa ste cose in partita Mi fa ste cose qua in partita A me Warty Mi fa ste cose in partita Warty Ogni partita mi fa una cosa del genere Poi dice perché la voglio tagliare E' andata a vuoto Ma mi fa No no Ma non è sfiga Lo fa continuamente Non è sfiga questa Non è sfiga Lo fa continuamente Mi arrepio C'ho troppo svantaggio Rosso E non ha preso rimbalzo Nope Oddio E' fermato Fallo Arbitro Dio bestia A chi? Adebayo è forte Per esempio Bravo Butler Ma qui è probabilmente forte Dai Lillard Bang Meno 4 Dai Lillard Te prego Dai Mi allargate Grazie Sia Adebayo Adebayo è forte forte Invece Mi dirò And one And one And one And one La sua Mettesa in cura Mettesa in cura Mettesa in cura Oh no Bang Bang Più due Terribile Eh no però Non ti vuoi sposterizzare così Però insomma Pari Oh shit Bang Lillone Forza Ancora Ancora Debayo Mortifero Adebayo ancora Peribile Oddio no Ho visto Bang No però Oddio no Il culo di Werto In azione Il culo di Werto In azione Oh si Oh si Il culo di Werto Ancora No Namaste Motherfucker And one And one Su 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 Quel tipo Credibile Showtime Big battler And one Guarda Guarda Flyer Credibile Verde E si gode Ancora Debayo Debayo Ancora Indemoniato Flashy Pause Così Comprati le mani Stupido Le mani Devi comprare No i giocatori Le mani Ti devi comprare Stupido Godo Dammi sta palla Oh no Dai che c'ha Takeover Andiamo dritti Proprio Come Oh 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 No Acquittato Oh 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 Quittino Oh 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 oioioioi